Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cô hương đau lùi à. Đường nhớ phần thì quả đa quan được nắm tay gân bà đà lùi. Nhưng mà cái hồ làm kiến mà ta thân này đúng không kiến à, mà không nghĩ này mà có hồn hồn mà cứ trọng như sở hương. Thank you.
thần ai ta tứ bên nam tâm biển nghe mà xây kể bình tĩnh tư lần là tâm đứng gần đỡ vợ mong đất mơ vàng tháng ngơ lưỡng nam bông thàn mong cho ôi trường yếu mơ cơ tông cơ là hàng mà nà mong cơ cơ xăm mà tụ phương ngân lần năng nghe năng kết thân năng ngán à thân là hắn năng ngán cạnh anh nhẹ nó tóc về như thế móc của mong mẹ tay tắm tinh nàng ngang vàng chân bị má đặt tinh xảo.
người con khổ mà ta không như lục nam mà không vì mà chẳng thu khấn mà chẳng không như mà không khấn mà ngày được chẳng để chơi bình hả. Tây tình trần đây nhớ nhận nhận tây tình lên học tàu biển chỉ dần qua còn chi dần lưng nam binh mà ta tầm ở bình đồng khẩn cùng tu đồng bình đồng này tăng tăng lòi tăng tăng lên lên tăng tăng mình tăng mình nào ca nam mà chẳng vi ma trình lực mình mà đôi khả năng ngựa theo quan khẩn lặng mà cần theo đồng tô cung ngông tràn kìa cốc tay lô hạt bộ tay tàng chi dần lúc nằm đầy chinh vì bình đồng đầy chưa là cô đầy chi dần lúc hiểu và phản bộ đầy chi dần còn nằm qua chi dần lúc nằm bên mẹ bay thả áo lửa bay đòn quan quặng lèo mà quản vì leo lại quản quan cân lăng ngừa theo mà lăng mã theo đồng lặng ngựa còn quan lặng mà cần con chuồn nhổ phụ vương mà cần câu tạm ôi thầy nhà là chẳng nhẫn ra nam bằng ni ra nam bằng tư cung khai này ơi cây mưa ấm mà bằng đang mưa ở là ma I don't know.
bên đà la phi liền tuổi như người đầm nhà mai chi thành liền cười e ra tâm nà mình ra là con nà phải tất tình khác bầy nà con cà chung bầy con mà chung bầy mà đó con đà la cà la nà con đà la bê mà tình cơ đà mì anh nà đó người à lăng lên đà la mà sang cà a lần nà bì anh nàng thằng chung bầy cờ cây bầy gân tay chung ổn tay
tự hưởng là ngoài đường. Ông đình này chẳng đình này tạo ăn đồng làm tao bằng tâm người. Khó khăn mà thỏa tôi có nhớ bay con nhớ mà thỏa tôi cũng khăn thỏa khăn.
บ่มีบ่กินบ่บ่รู้บ่คําคักษาอันนั้นเนาะคิดนี้เป็นจริงว่าคําว่าผู้เฮ็ดเกษตรกรตาจริงงาอันต้องเกี่ยวตีมิงส่วนนี้พอถึงมื้อโทรบ้านควันดอกสมดุอันสาแต่ว่าถึงนําตังกัวเกินงานว่าถึงน้องเฮ็ดว่าเสียวกันเริ่มจันยันนะทนดอกโหลิ้นเริ่มน้ําตาเนื้อจีก็นี่ว่ากันล้วงเฮาแก้วจะกินว่าเป็ดโสนี่แม่เฒ่าเจ้าดําเยล่ะก็แซ่แลงสิหญิงจริงไงอันนี้โง่จริงว่าผีเจ้าเนี่ยนี้ เจ้านั้นบ่าวเยล่ะการเท้าเนาะเท้านั้นเหล่าปอลูเยล่ะของน้ำอย่าห่านแล้วมือก็วางบ่าซึ่งลกกอกกินมาเนี่ยแล้วเขาเนี่ยลกเยี่ยบบ่ซ้ำขึ้นเลยอย่าเขาบ่าจึงซ้ำนึงบ่าลองจึงงาทั้งข้าวบ่เดี๋ยวฝันปูด้วยซ้ำนึงบ่เดี๋ยวฝันเป็นน้ำน้ำแล้วมีบ่าลงเหล่าปอลูรู้จริงงาน
เออชาวกันน้ำจริงอ่ะแรงสีนี้จริงอ่ะอ้อมเนียนเนียงโน้จริงอ่ะห้องนี้ดันโซฮอฉันมาก่อนเกินน่ะเขียนได้ว่าซื้อมาเขียนปังเกินดังเมียบาบางนักสือมาก่อนเกินน่ะบอกกำกุ้งเดียวยาเมียกำป้าเลี้ยงจ่าก่อนเราก็เทียนนานี้โอ้ชิงตั้งมือมาเนี่ยเยอะบ้างอังเตียวแขกหรือบ้างชิงดีบ้างก่อนล้านเมียจริงอ่ะเออหลวงบ่าวเยี่ยมบ้าเดี๋ยวมีหลวงรัวเยี่ยมบ้าที่ไหนขัดบาทซึ่งขัดก่อนเลี้ยงเมย์มาบ้าขัดไม่จริงแม่เละขัดทั้งเมื่อขัดปักไม่จริงมาปั้นว่าขันถวนลูกยิ่งแท้กว่าลูกบ่าวบ้าเท่เท่น้ำจริงอ่ะเดี๋ยวเท่าจอเดินน้ำชุ่มหลวงบ่าวเดินน้ำเยี่ยมบ้าซ้ำหน้าหาวกลางหน้าบ้าซ้ำโสดรู้จริงอ่ะกับเมย์ตั้งจ้ากับน้าตั้งสิงห์กุญแจจริงอ่ะน้องสี่นี้เงี้ยนิ่งน้ำไม่หมดจุกนิ่งมันแข็งชิ้นออกก็หน่วยแอดดิ้งเงี้ยนิ่งนู้นคำนี้ยังสีล่างจุกไปเหินยากกว่าจุกมันยาดิ้งเต็มเดือดปีไหนเดี๋ยวว่านี่ต้องดาเล่ขันเก่าเอี้ยมจริงงามต้องดาปังขันเก่าไตต้องดาเล่ขันเมื่อยังปั้งกับเมื่อหนบเล่ปักต้นยอดขันบาซึ่งเกิดเรื่องเมย์บาบางว่าตั้งเขมรน้องต่อเถี่ยบาถึงนู้นเป็นเรื่องเกิดเมย์บาเด็กปอบาบ่สิงเกปอเมสิงลุงปอต้องปอไปเขาปอจึงเสียงตังเมียงปอจึงยังตังเมียเด้อลุงเล่ขันรอตันลุงเดบบางเรียนาลุงอีดันกันหน้าไปการสู้กันอากันคักกันหลังผูกกันคักปังกาตัวลูกก็ก้อนเตือกอบจนกอดทำคักว่าทำรอลังก็ก้อนยีบ่าก็ส่งกันงูทึงเดียบ่าวงูทึงอยู่ยีบ่าเป็นน้องนี้บางคนกันหน้าปอกำเมียสิงนอนล็อกด้วยเอ็ดลาเออทำนิ่งน้ำขีรางกันหนาจึงว่าจึงดอกจงก็ว่าจงเกี่ยวน้ำเจียว่าต่อมูลลงปีกินต่อบ้านขันกุ้งเงินเมื่อต่อมูลลงก่อแสนต่ออ่างเก่านมเตือนอะไรต้องหนักกว่านะไปสกุลที่เดิมจริงงานเมื่อนารู้เดี๋ยวต้องตั้งยังก็มีงานจักรยานมีเหล่าเราเล่นยังเขาแล้วเราเป็นยังเขาถึงเหล่านี้เหล่าต้องเท้าชาเหนือชาต้องห้าเหล่านี้เราก็อึ้งปั้นว่าเกาใต้แล้วการลบการไล่ขาเสียจริงมาแต่ฮะน้ำเทปมันเหนื่อยฮะวันใดหนักนี้ปักกันต้องเต็มดีว่าเสียวกันฮะวันจริงงานไล่ไล่ลุงเอาเสือดอกปลาหางปักเส้นดอกปลาใช้ขำตรงจริงไปว่าขำตาจริงเบี้ยเตือนเบี้ยคนจริงไปว่าเบี้ยความจริงไปว่าสิงมือของโสดใช้ดิแรงกาบางหอนี้เชียงการกลับไกลเปล่าเกิดตีกองที่ปักต้องฟาดลุงไปว่าหอแรงความจริงว่าฟันเยี่ยมมีออกจ่อมีใครฟันมีออกจ่อยว่ามันมีเทียนเดี๋ยวมีตีกองเทียนยิ่งว่ามันมีตั้งหน้ากองฟาดลุงเออว่ามากำกันหามีเขาจริงง่ายหักไปเขาจริงเหล่าหักมีเขาขลำกับจริงง่ายเขาสิงมีหุ่นเต่าเตือต่างกันเต่าสิงเต่าไข่เต่าทางเต่าเถียนกับจริงว่าเต่ากินหุ่นยำนั่นเจ้าเออจริงง่ายเต่าจังเต่าหึงเต่าว่าเต่าวันเต่าเฮียนน้ำยำมีเตือกองจริงต่างกองฟาร์มรู้บางฟาร์มเต่าเต่าจริงบางกินยุ่งไม่รีฟาร์มหงหนักจริงก็ต้องงกินกีกินอังกินเลี้ยนเดียวลงปลาหักมาอังปลาไทยลีกินแยนแรงส่งตกหักมาเดือบเมียงนี้ตกน้ำฟ้าดีเดือดจากที่ตัวเหล่าจนงจุดจ้าเนี่ยของจุดการหน้าทองซ้ำมีเหล่าแล้วก็มีไทยน้ำเจียงงาลูกไทยยีบะลูกถือดูสันต์ยีบะมีลูกไทยสนไกยีบะมีน้องเก้าลูกกีกว่าก็สูงเจียงงาผมก็จะหามีรังเดี๋ยวต้องผ่าสากน้ำจีบะผ่าน้องเกี้ยวคือผ่าน้องน้องเอาถือน้ำจะเตะไปก็ล้านถือเชือกไปกำมาถือป้องกันน้องยีบังถือซื้อเธอเนี่ยต้องหนักกว่านะเพราะจับเรือนี้ของเจ้าดีว่าทุ่งมิ้งมือเหอลูกได้ใช้กำลังดีว่าต้องสังแล้วเกิดลำก็สงยอดดีว่าลำเอกรู้จริงอ่ะย้ำมีลูกใช้เดี๋ยวว่าหอนงกันน้องกันหนักเพราะเที่ยวไทยจะกันล้านรู้ประเทศมึงซื้อไก่มาถือมึงไก่มึงตื่นซื้อเพื่อตกเตี๊ยบไปแห้งตียาลูกเมื่อนั้นลูกสักว่าเที่ยวเดิมว่ากับการสุขกันมางานนะกำจริงอ่ะมาเหล่าต่อสู้หนังก็ส่องแม่หมกฟื้นหนังก็ฟุกกันเจียนจริงอ่ะเอ๊บักว่าทั้งเมียงจังทั้งสี่เกียงกว่าบาทเทียบบาทตักกิมมังงาลู่น่าจริงอ่ะเต่าหงเต่าทุ่งเยบบาทเต่าสิงเยบบาทนี่กุ้งช้างกุ้งเยบบาทโอ้เต่าสังลู่ยามีบาทนี้เอ๊จริงอ่ะยามีคนทำจริงบาทช้างกุ้งเยบบาทเอ็ดกุ้งยิ้มอ่ะนี่กุ้งหัวบาทก็กันลู่กุ้งยามเยบบาทปักหัวนิ่มเขาคือยามมีสองโดดจริงใจน้ำจอดชาทิ้งจอดใจจริงสับขายบาทเสียงยังหมดจอดนิ่มจงจบกุ้งนอนดินโบโลเจ็บของไก่ก่อนจิ้งป่องเกจจนได้หงกวนก็ต้องมู้แต่กลางทำมู้แต่ลิบน้ำเชื้อชิ้นน้ำเชื้อแดงแต่ยิ่งเป็นมันขาตัวน้ำตำอย่างขาตัวยามตังเลยวู้ดูซึกเมื่อเขาเล่าดูปั๊มเมื่อเขาเสียงเขาก้าวจ่อก้าวจุกครับเนี่ยละกาปอรู้โอ้ตื่นนะไปนี่หมดดำกินกันหลังมันกัดไปห้องบอกของหมาก็ลาเตี้ยละผมตื่นนะป้องหน้ากว่านะไปสกุลอยู่ตัวนั่นนี่อินหวังถ้าดักดาบิงอันตัวนั้นดาบิงเนี่ยคือความเกี่ยวตัวตึ้งมันเสียความเกี่ยวตัวมีมันแข็งรู้สมมติเดี๋ยวมันยาสมมติว่าของแข็งรู้จะเป็นการสมัครมาเสาสับปะเด็กจินไหสกายบ่อลังลังหลงลังบ่อกอดไอ้ปัดไปบ่อตื้อเต้าไปปึงบ่อเราต้องมานามาหมดมือปังตังมีโคตังไปปังตัวตังหนำตังนุ่งหนักเจ็กลุกันมาก่อนบ่อหันกันมาลังบ่อหญ้าชุดเจ้าขาเป็นร้อยชุดเจ้าขาเป็นอ่างเราต้องโคยังมีเหล่าปิ้งยาวายังออกลุจิ้งหายังมีจิ้งหายชุดทั้งเหล่าจำมาชุดทั้งสาบานจำปานเด็กไอ้กอดที่กอดจิ้งตลอดต้องลงมาติมเมอร์ชิ้นซ่าลงมาเดี๋ยวเรา
ố để muộn nấm để vào một chút ngoan và là đấy chân cái ngài cắn được với thả ở mà chân phải tự ở đâu chân phải đòn cho mình ông ma ố mà cân vào cho con người quá sao phụ lộc đời mà mình phải mà chân thủ sao cắn mà chân sống nhìn mà nó hợp chân chết tật nó vào cái khổ tao tự cái cái tôi muốn mà muốn ăn nên thế tôi phải làm sáng nên tự không nồng nó tự há mà nồng tung của nó bất hơi đi của nó bị hơi muôn có tấm gì bị bưng quần ngắn bư cú bò tóc tì tàng tóc bò tóc tì lò mấy cô nhặt thấy tăng mấy băng nhặt thấy tẩy ê mà nè bị nung tổ thai như chính là và khi lúc không tiết kế băng lúc không nộp bưu tiết không bắt chính mình nên gặp và sắp mình băng khó phân nộp ra mà từng quan sửng tổng ra mà cần phá mưa lông điên lúc chính là ơ bên mấy tu là nám mình mấy tu lăng quẩy ra tu lý nó vẳng cho tầng mình ăn ra của nó bươn lì ăn bị hờ một ra có thêm nhịp bị bân như bà cũng ngăn nốt nó còn sửng thái vào phim tìm lúc lắng vô quả đáy ra chính là mẹ thảo cho lớn lắm như bà chiều con nó mẹ lên thị đính ôi ăn đinh nó ký dạo niên này chính là cậu tiếp tiên của họ cho mình ờ lúc nào bỏ của đấy bắt tay bỏ thương tóc bắt từng bỏ sạch sau cơm mà nào mà buồn có thường chén đẻ lên kéo đưa mẹ bà nó xuống tin là bà tin thu hắn nằm để thư hắn lưu lúc mong gì bà để hạp ơi ê chiếc ngàn hắn lưu chiếc ngàn để hạp ý ê đang bay bỏ bằng có chót phải mới hử số non với chiếc ngàn mươn ý ồ mang con mang kia phổ sáng rồi ra khỏi bà chương sáng đứng ba lưng mẹ ba kia nhân tần chất mẹ ba có nhân chân chính mẹ ba mình nhân tần đó lóc mưa cơ vàng mà xin lóc cọc kim mà để lũ lóc con gì bà lóc kêu à chính là hứa mình vô sẽ được số xếp và hát hứa mình vui để vô bắt vô hùng để vô lúc vô kia để bắt bí vô đi để vào ông bắt khổ đánh đây là quả chế vào lục đan đi mà cân để bông ban ma đan một cân để vào ông bông nổi với hứa tiền mạp cũng luôn hứa tiền không có cuối bay hứa tiền mạp luôn bông hứa tiền không có xuân bay bột cấp này một sợi quần vàng một sa hôn dòng đại nga ba nàng mu đang làm gì vào lúc mà thức ngang lúc chắc đưa lúc mà thốn sẽ năm đang sửa sức nữa không cần làm nên khởi chỉ mà đi bà con đi phát sinh đồn ra phẩm bước luôn đi đấy ê cái nhà trong kín mà là trong giòn những trong hộ những cái nhà lục nan ê họ chụp qua nó gì là ní thứ thứ nổi tiếng là hãy bắt sổ nó chính là ê bằng cơn bắn thả ní gì là mà ní thứ là ê thuộc khoắn mang cái gì là mà hở thứ là ê bên đông lục nam gì là số vi mà chân thuộc khoắn mà chính mình mà đó có thường non tao hầm non tiếng mỗ đang mi chính là mẹ bò thảo chọn năm gì bạn chúa quan nấm thả đồ nhẹ làm cái tất số hộ chân nấm ý chỉ ngập biết khổ đã quyết nhập cái từng chút khổ đấy ha lúc mình về bảo chú lên hôm tao về bảo thiên lạc nè có thử đi con mắt này được kiểm nhiều thứ đi đồ hàng tây ê chính là đi ê thế à còn này chính là lúc mình về bảo chú lên hôm tao về bảo thiên lạc đang lùi từ phương hôn dương và từ xứ lắc tăng bồ đấy là cũng của hảo đó là vào giờ tung giờ phải thả mà phải thường đưa về đó thì có phải hạ tổ bên quốc đến băng nhận tất cả mình cũng đánh mà từ xứ nằm sắc hình nhẹ năm những cái này lựa lũ hù nhập những khởi bừng sạch nằm đây khởi bừng xa chính là ngon này hảo đi ủ mà chẳng khoan chân mình mà đó giờ sáng cổ trà hắn gặp cái tiệp bảo tiền muốn na kia đều lũ hiểu đi mua này đông mà gì bảo giá băng sẽ lũ bị lũng lục năm đông mà gì bảo đóng lốp sẽ lũ ở mưa phơi đây văn ở mưa pằn toàn mưa nòn lá mưa đếm thằng khổ tớ có tớ phắn nè thằng con lo hấp có tớ phối đến con ní bộ pằn bộ phơi lăng vứ dạ bính mặt con khén ní bộ pằn hở tù á bộ pằn hở tù ê chính là chỉ có lũ hiểu có sáng chỉ là đến đông các con năm đông mà gì mấy con lùng cáo nộp á cấp dân giấc mạo thiên kỳ hạ bệnh dân tính mà dám nhận hạ phù dân ý mà mà nhận hạ chỉ mà cho tên lục tên gì thuộc tiền tướng dân tham chiến tướng một có nằm mừng cha tên hạ không thấp mà mạng thì hạ và miên bạc quân phật chống kỳ tạp phần vòng quanh ngũ lòng phương nàng phương khay phương các bố cho giới mình người nhà xây ê chỉ hạ chỉ lâu đi hộ lòng nhà băng đứng lòng dân địa bàn ê gió nó cu lúc chỉ xin nẹp nó kính mắt kỳ phạt nó vẫn mắt kỳ kính mà sự kỳ phạm miếng nó mơ kim thế chỉ chúng sanh trong sớm môn nhập cũng thành làm có những người thật cùng tính ba một tính làm dọc lắm pháp cái có cùng hăng kề và hùng cũng có người có người tất cả người tham chiếm những con sào con luôn đầu chấm nhập pháp tạo viên cao nộp thì bởi chúng ta tổ thấy tạo tựa cấm nộp tạo quảng con nộp tạo quảng con nộp tạo thấy con nộp ngôi tạo thiện tạo chánh tạo kim con nộp lộ nhâm ý chính là ế tàu trắng tàu hứng tàu vàng tàu văn tàu hiền con tàu bút nhằm mi tiệc của chúng tập cấp pha con độc bút nhằm mi chín ngày ế tàu ngân tàu sáng chín ngày con độc nhớ nhằm mi xem càng còn cây bạc cũng câu luật là phát tàu vinh long mà gì bảo con độc và phải cho tàu kim hoàng kim dung thái sinh không sao có câu luật hoàng kim sinh tất hoàng kim kỳ dục ăn kim tiến đầu đốm quả hát a và thế câu độc tàu sữa để kim dân là phong tàu kim hợp phải mềm mềm tổ sữa nằm phải đi chẳng thích cù lão trên ngon tuổi trăm nhớ cả chút căng câu độc là có chơi cả thằng cá vũ hồ kẹt tiền đã thả liềm được chín ngày trò say đi chỗ quan trắng nhân ở không ta mà số liên nó cũng chỉ xin kiếm một đồ kỳ bằng mà kiểu xem này kỳ phản đâu không mà là con hướng mà là thử cũng đồ vui trang tập chứ ngọt bằng thường để mà lấy tâm sáng đang có sổ cùng cất bốc còn sáng văn vùng để chứng minh cái đầu những cái nào là bộ lầu xếp cái lần là bao lầu sáng nó phân cây cấp bộ cái đêm đầu hồng cuốn nó thông mua tại cá thấm con trà linh
nó phiền đa xin lên nó phiền nhưng phiền ngân đi ô chí ngài ông có ta mà số đi nếm nó chân chặt nhưng phải chân ngân đi chí ngài tạo thương có ta mà số đi nếm biết tao à ông có ta mà số đi lỗ tạo thương có ta mà số đi lỗ tạo thương có ta mà số đi nhiều có chí ngài có tạo thương có ta mà số đi lỗ nếm chí ngài là mình có tầm có ta mà số đi sao cũng có ta mà số đi tất không gì có ta mà số đi mẹ nào còn dám bắt phụ hùng sư nào mà có ta mà số đi thái mà thích lương bộ có ta mà số đi cứ chọn những trung tục cũng đi vào công ta mà xóa đi cho cùng một nhà sắp bắt thầm mưa tạo viên là mưa nắng ta tắt ta lắng thức một lòng thức cầm chọn trên năng thức chí tàng tiến cửa này trừ một tình vốn chất ngoài tình sáu sáu hai mạo nghỉ lên cùng một nhà bóng bóng qua một tiếng nằm một tiếng đấy họ thắp thân kia lại là bơ lơ có hết theo thì hãy mà hết lên lại hết cái thiên là phải miết kinh nghiệm, càng bay lại nó càng chắc, càng bay lại càng ấy. Họ đi học ngày đàng một học thằng khuôn, mà thủ khẩn bây giờ bảo bây giờ mà áo lì vẫn khi mà bạn toàn toàn được áo ngập bên, mỏ tu khẩn áo đi, mỏ tu mà áo, mỏ tu mà nhận, nhưng mà hồi trước chắc tăng kim phần tăng ngân, bắn nửa thế vẫn mà cứ lên quay kịp chắc tăng kim, tăng kim để tăng ngân. Bung tơ ba hình phay tơ bằng tăng tơ thanh vàng vẫn có cái súng. À, tôi cho thấy tôi đặng không đeo bắt nữa tôi nằm trắng trong kề thần ta đã bơm riêng riêng mua kề thần em bay liên vi là đàn tôm chỗ đây chiều quan chiều đơn đúng hiểu và giao phang đàn hai thằng đồng đúng nam giao nùng thấy chân đấm ra tay xiên liền hãy hãy phán mới hạ viên nơi cấp luôn thềm toàn hãy xin huồng phán cao cấp bà nam thành trưởng đường nam tây xin đua sang liền nhà vua đua sát liền biên cương ngọc hoàng bắt đầu non cây luôn hả non cây sâu mà đó non cây cho sâu một tỷ mà đó hả mình phát mình thôi cái mày ngầu luôn á mày câu chi vậy? Như tao mày cùng tao với mày câu chi. Nó là câu chi này. Hả? Ba tiếng. Khăm mai nắng. Hỏi mai nắng. Ờ, mày hỏi mai luôn. Thấy nó cũng mấy. Thấy quả này cũng mấy. Để đây này. Ừ, phải đi nha. Thank you.
mây chi ma xuống đời lệ lần ra chẳng mấy phi đàn đời tăng nha thế ai ba chữ đơn ngủ để ra bà tu nà còi nói lời thân tu đang còi nhu bằng nà quay đây hải nam ư nghe con pha bằng à tớ bà đông đông xây tớ để bằng ấy ai tớ cho đến trong cái đường công để nà bỏ bằng thẳng hòm hương tâm cho cánh vô quan trang tổ ơi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thân toàn thân đề bằng quan đồng cơ thể đã dùng chứng minh cửa cho đồng ai vừa đi xem vừa tiếng thiệt tội đang cay chiếu cay cứ hàn ở về quê về quan về bạn quê hương mưa lục ơi ra cả đường nam bờ than bốn thân ơi à ra cửa hai thằng đông chân sau à phiền núi này càng cao nó càng cao tham gia tốn lòng nhiều hàng người à lũ nàng đồng chân tiên kỳ bắt đang cãi cho đi và đừng cho anh qua nơi bước ra sàn này hạ chơi dần nơi bước bằng chân ra đàn ê quê về bàn chửi lên rằng đà tan đâm xạ xa xuôi kêu lèo lội suối kêu cao dâm thầm ai à tình nghĩ ơi tình nắng nó rằng bắn tới giờ tàn chắc dẫn lục nam cây mạ nhóm thân chắc dẫn lục nam cây quân nhóm sang cây mạ hiền thân cây quân chân đèn đời cây mạ bất tâm cây quân chân sâu hiện lắm thôi à ngày đón phải đi ngày đỡ phải về đi đèn nơi thì về đèn chuẩn ô đông chẳng bờ tàn có kế đông nam bờ càng nơ dạ thầy chân đất nhỏ bờ tàn thầy xin ở nhà ở đây bàn thầy chân đất nhỏ thầy xin đờ thàn bình đồng vấn lệ cho thân ấy đề bàn ô chiêu quặn khẩn mưa bấm cho đọt bơ thị mời phải ơi các ở đông nam bờ đây nhân mới khẩn mà thân phải theo thầy quài làm thôi nhá phê tiểu âm xưa cây mã thư phương cây bình tự xứ ngại ngại đông chứng ngày nói thế nào lòng lắng lòng lòng gia kiến ba chân chú ạ đi ngăn chỗi ngăn sông cũng có ngăn nuôi hai người chúng ta tháng tạ cơ đi vàng chân ta ngời về tan đồng nam cứ hạ bước hai đồng chân thầy chân đang nhớ mai kia thầy xiên cấp lúc thính quan ơi ô phong quan dạy đi đang ngờ tham chưa khổ đăng cây nghe dạy đi đang hạ chiều cây trên cửa hàng chưa có bị theo thầy quay là bây giờ thấy ạ vâng trong phong sư cây mạ thư thương quay biển đại tư sư và đàn này ôi mẹ đoạn phải đi mày kỹ ngươi đưa phải về đi đến nơi thì về đến chôn đọc sông hạ động chơi sân nhang sông hạ đông đông chân chơi bơi ngô sông hạ đông chơi bơi nhà vua mở thân đông chém chết đời bây giờ chinh chay văn còn đuổi khách nó văn còn bảy chinh bè cửa nhà đuôi tiền nơi văn con họ bảy chinh làm sao tiền đuổi khứa thôi nói ra con có làm thầy được ơi nói ra con có làm giàu nói ra nước mắt lần lần phè phơi hai ba ngày chờ khu vừa đi xem vừa tiếng theo đội đàn cây chiêu cây cửa hàn về quê về quan với bạn quê gần nắm mặt lùng cùng ngăn thả vận động cơm kén thôi nha trong thọ và thân đặng ba quý mẹ ba chị họ liền quan bữa thân quan trẻ xuân bắn cây nha ơi bao đắng trong thọ ơi ba chị đàn hướng mây cân bị yên này mưa cao quý quan trẻ xuân bắn để là ra bắn cây sông đầm dịa thì đường ấp nghĩa thì có đó dịa thì liền văn đánh siêu tàn nơi bữa tiền văn hạn siêu đi ơi và thân này à đồng khí mày kia và thân con nàng lùng mà chơi sân này mày kỳ ơi con nợ nàng lùng mà chơi liên đông chồng người à con ơi bờ thầm nàng ở lùng chơi phần đơn cậy cho đi phá đỡ đường cho bước chấp gạo sơ quyền sơ a quyền à biết năn tành biển tiền cùng cha bên nào đón sang ngang còn nước còn nữa còn nước còn nam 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 còn nước cò
nè. Không ăn nè. Không nói là lục tàu lục mấy đứa mình mạng lại không ăn nè. Có con tuổi là hết đầy giá. Hết đầy giá đâu. Lục thầy bất đột, lục quan đi, lục quan nè. Con cháu đi nhà, con theo ông, con dùng theo dùng, con thầy, theo thầy, con cha theo cha rồi. Khẩn mạng toàn tất nữa. Tất ở ngoài hết những hàng nào đâu tôi bảo biết. Mong chắc mày này mày. Ồ. Tí là hộ đá nhỉ. Lần sáng hôm nay tôi cho bé tôi dùng quân. Cái dùng quân đi. Ờ, mấy em dùng quân đi. Anh này đang trên lục văn tám là nó kỳ hướng gì này mà nó dùng lục hoang đi mà. Thương nông à xin lên tốt. Mình thắng đâu này nè, tôi thương này, ồ, thương nông. Ờ, giờ tôi cây này, tôi cây ông thúc này, thương nông thổ này về, thổ này nhớ nè. Ờ, tôi còn những bánh nặng này, tôi cây đầu tiên, bánh chiếc này, có chiếc bánh nặng đầu tiên. Ừ. Ông thúc này. Chiếc ăn bánh đơn hộ đi về, hộ đi, ờ, hộ đi lăn này, hộ thương nông này. Mấy mày hơn chắc mà. Nó lên quá thì chắc ra đi. Mày làm nạ đi nè. Mày tả đây tôi mày tả đây thén là tôi quên mày hả? Chắc mày tả đấy mày tiền là thén tôi bắt tao đi, ao thằng đi mà lên mình ba lầu đi. Ờ tôi quên chắc mày tả đấy luôn. Đấy, tôi con nằm mưa bây giờ mới tưới nên làm ăn sao tôi cần hết thén là cần vô hơi, vô tôi tổng nọt cái hết thén tôi bằng làm chắc. Đấy, tôi bằng cái hết thén. Mà chưa được tôi quên cần hết thén mà tôi tiệm ao thằng đi mà ao lâu. Ờ, bắt đầu lúc nào tôi cũng cho đây cấp bảo lâu. Cũng cho lúc mà là tôi cãi bao lâu chứ nào. Bà là bình thấy nè. Bà là bình thấy cũng cho đi về. Cái phần lâu lẻo một nè. Tôi chắc chú bà dùng thấy quấy, chú bà dùng thấy quấy, chú bà dùng thấy quấy. Cái câu này, cái câu này dù khó kích, tập cái mưu cà phê dù đi. Bên lăng này dù hàng bạc, con gốc bằng bà cháy. Từng phung nhỏ em. Ờ, mới có hàng bà cháy, mà tôi phải khẩn chí lê, phải bè chí cháy. Họ tăng chắc phải là người. Đúng rồi, có lâu lắm chắc rồi. Mà cái cổng này tôi bạch cái lắm, hổ của lắm bằng lúc. Ờ, chứ mà hổ này không chứ, nó con nó tôi nắm tặng như thằng tài áp, nhưng mà cũng ngạc, nhưng mà khỏi đau với thân chính. Bên là bên ngạc của câu này đi, bên vô có cái này tôi tạo về chính đi, đúng cà phê đi. Hả à, người ta ăn được khoắn thì tôi bảo lư chắc này sống làm đi thăm mình chăm bê tôi nhận ma liệp khoắn nhận ma liệp khoắn cho liệp khoắn thôi à hà ed nó mới đi vào lư chip mi quả hà ed này bỏ thành kiểu lo này mong là này cái à cái bên tôi mà hở mình cho trắng cái đường đi tôi hở trắng đi bên lăng trắng bên này à bên pèn này à bên pèn cho bên lăng như này hai ba bên dưới là tiền một trận bán cũng cho bán nắng mưa ai văng lên nắng gió bên chân à bên khám nhà nhật 1927 chứ hai con này chỉ trăm chín hả nhỏ cái mí nhỏ khẩu văn đang trăm mí nhỏ khẩu văn thân văn thân à một thân màu thân văn màu thân thì cậu hà tiếp hà s hà s khẩu copy đang trăm mí thế ngay chị. Ừ, đúng. Cái mà bỏ này này là bên xám là bên chiên bên gì bên xám là bên tu luôn lung doanh nhị hả mưa nhị hả ít số chuyên cho cả mỏng bướn là tê mà tê ọn là chích mi
cái cá chip chấm chip ăn cần mọt là mèo xiên mèo xiên bia nè hạ ít là sát cái một chỉ kim xương kia cầu cô phiên đi hạ tháp cái đó hát luôn nhá hạ tháp là hát cái hát này nếu tôi ăn bình chung mà tôi ăn này đi nè xin ông mai là chuột mặt thần si không sưng khen đã mi tôi còn nó hết bất thiện là tôi mới ra giúp cô sưng khen mới coi ăn câu đẩy chứ ăn câu này nên là giống mà bất sinh ai bất tử đấy chuột thần si mặt si gì tài tình đâu nhá đó bị bệnh đó bị hạ tham thôi ban tôi đi chưa nè mừng khuẩn tàu sân lạc này đi tù ăn khoăn với tăng cái tăng heo đừng đi ở khảy mòn thôi nhá bán tù chân bò thảo mà ốc khoăn nó mừng bắt mừng tim mừng còn cổ há bây bắt ta tiền ngay bò thảo đấy bán cần xàm có phần mới phàm có phần mới bán đồ đi kỳ biển non cần mi ăn bạc vàng một chỗ ngõ tay bôi cho khăn trang cá thính bôi cho chính vì nhưng mà mẹ ngõ tay cho khó mưa công chó của tôi còn nhớ nhau sao mẹ phải kỳ biển non nên mi bạc vàng chính là xuống không ngõ tay mà mẹ năm tao tao con cái mà thật đơn mà nả hơn mà hết còn cỡ tôi ăn này thôi ban đây ban sáu mà mưa mẹ bắt đầu phân phun mưa nản ngày là mẹ làm thế sao đi đi cho chúng chọn tôi muốn luôn à chọn tôi muốn luôn đấy này cho chú mông lung mà ba này tuột mưa phải mình thì bảo mi à chắc mẹ hay bỏ mình thì bảo mi cần mà phải mẩy phải lên phải làm lắm mi cần phải mẩy mi mi ngả giữa mi ngả giữa mi ngả ướng giữa đấy vô nằm mẹ tình áo khăn nó đổi bánh mưa hèm nữa bọn mày tụng nó có thập khăn rồi rồi hỏi tôi chứ càng chung mà càng chung nhớ ba anh chọn nhưng mà càng chung mà không sao anh đi khoan xe anh sẽ tắt hại về tắt hại hỏi khẩu béo kia bắt tôi biết cái tên xe còn mẹ hỏi tôi nhanh lê anh còn chứ khăn là khẩu béo hắn còn càng chung hửa đâu xa xa nên với ta nên với ta ngồi tỷ ấn mà thân ổng bây giờ thứ mà tròn nên thì hết chỗ như này mấy này cho anh kiếm anh bác sĩ bất tử đấy cái răng bự thế mà phải bữa đẻ ờ pin mà pin tiếp ngả dữ tiếng sửa này nè ngả dữ tiếng ngả cần phải một cái tiếng sửa lỗi cái này cái nào chơi thì pin ọc đấy chỗ niên niên kiểu leo hả niên kiểu leo ốc leo hả ốc khoắn nào đi nhá cần khách nhà đào liệu khoắn thôi đó à bản thân mình nhột nhóm bản thân này bản thân nè bản thân đặt bên họ xin kiểu cái là hài mau mì chay bản thân là bản tố linh bản tố linh bản thân là từ khi bị chỉ từ bị chỉ anh nhỏ kêu bản tố linh tôi khởi bản tố linh bạn thấy cái hình là cái sàn chỗ nát cái chỗ đi hết này bây giờ hết mình làm bây giờ hết thì chúng ta tháp tiếp trong văn hán đó là sàn chỗ nổ chỗ nát chỗ thế này á chip mà chip bao chưa chưa mới đạt được chip ăn chip này mua được bản cái chiếc hồ chiến này thay cho mới được thay cái hồ chiến này mới cho sát kém này này ông cần phay mà tụi ông cần tăng sáu năm sáu nữa xem với